Ulawulo lweswekile, inombolo yokuqala ebalulekileyo kwi-COVID-19. Xa uphila nesifo seswekile usenokwenzakala kwisifo nokosulelo olufana ne-COVID-19. Njengomntu wonke kufuneka ulandele imithetho eli-10 yokosuleleko ye-COVID-19 yempilo yoluntu ukuthintela usulelo. Kufuneka kwakho ulawule amanqanaba eswekile yegazi ngononophelo olungaphezulu. Jonga iimpawu zokuba phezulu kweswekile. Ukuziva ufuna ukuchama ngaphezu kwesiqhelo. Ukuziva unxanwa njalo ngaphezu kwesiqhelo. Ukuva ulamba uze utye ngaphezu kwesiqhelo. Jonga okanye ukhangele iswekile yegazi ukuba kunokwenzeka. Yitya ngokufanelekileyo. Zilolonge ngokufanelekileyo. Jonga iimpawu zeswekile yegazi ezingokungagqithileyo. Ukuziva uncangcazela, ukubila, ukuziva ulambile okanye ukubetha kwentliziyo ngokukhawuleza. Landela amanyathelo amathathu okulawula iswekile engokungagqithileyo. Inyathelo lokuqala, khangela iswekile yegazi kwangoko. Uze utye okanye usele into eneswekile. Inyathelo lwesibini, emva kwemizuzu eli-15, phinda inyathelo lokuqala nenyathelo lwesibini. Inyathelo lwesithathu, ukuba iswekile yegazi ingaphezulu kwi-4.4 mmol, yitya ishwamshwam, islice esonka okanye isiqhamo. Jonga iimpawu zeswekile ephezulu kakhulu. Ukudideka, ukuxhuzula, ukufa isiqaqa. Qiniseka ukuba usapho nabahlobo bayakwazi ukunika uncedo lonyango. Kubeka nantoni emlonyeni nokungayihlabi incindi yokunyanga iswekile. Yenza ulawulo lweswekile inombolo yokuqala yakho ebalulekileyo. Nqanda usulelo, thintela i-COVID-19. Iimpilo zethu zisezandleni zethu.